in progress. So first of all, may I pay respect to the most venerables, and the members of the Sangha, and also my warm blessings to our honorable devotees, ladies and gentlemen, and all the participants. So on behalf of the most venerable rector of MCU, I kindly welcome all the participants to our weekly program of Dharma Voice from Mahachula Ashram, co-organized with the branch temples of Wat Paknam in USA to attend or join this evening program all together here. So the Dharma Voice program, as we know, has been organized since the 2nd of October, since 2021, from 8 to 9:30 p.m. here in Thailand's local time, and around 9 to 10:30 a.m. at the local time of United States, which will be broadcasted in different platforms like MCU TV, YouTube channel, MCU TV News, Facebook Live, Mahachula Ashram's website, and also the main website of the MCU TV, www.tv.mcu.ac.th as well. So this regular program of Dharma Voice is organized in purpose to conduct Buddhist activities from this Zoom application in order to promote the activities between Mahachula Rajavidyalaya University in Thailand and the Buddhist temples, which has been co-organized together since last 4 years. And we regularly start by paying homage to the Triple Gems and opening remark by the most venerables, and sometimes the most venerable rector, and also other members of the Sangha available during the occasion. And we also perform the Parita chanting by following the recorded video shared by our staffs of MCU TV channel. And later on, we also invite venerable monks to deliver the Dhamma talk. And finally, by practicing meditation and radiating their loving kindness and compassion to all. So unfortunately, the most venerable Professor Dr. Pratham Vacharatmandit, the rector of MCU, is not available here today due to his certain sickness. He's been taking rest in his temple. But we also have other venerable monks from Wat Paknam's branch in USA. So on behalf of the most venerable Vice Rector of MCU, and also our regular host, Venerable Pramaha Purisaro, today myself, Pramaha Ashira Wachiranako, from Language Institute, will be tonight's host on behalf of Pramaha Purisaro. So honorable devotees, distinguished guests, ladies and gentlemen, upon this wonderful occasion, please let us all invite the most venerable Jan Prakhu Mongkon Ratanavitet to lead us to pay homage to the Triple Gems, Venerable Sir. Arahang Samma Sambuddho Bhagava
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทสวากขาโตภคะวตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ ธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สังฆังนะมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ So now will be the chanting. So I kindly request the staff to open the video of chanting. And everyone please turn off your microphone so that we can kindly chant on our own. สมันตาจักวะเรโสอัตราคาชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสัคโมคาทังปริตวานเมตังสเมตาภทันตาวิกิตจิตาปริตังพนันตุสเคกาเมจะรูเปกิริสิขรตเตจันตาลิคิวิมานเนที่เปรัตถิจะคาเมตรุวันนาคหันเนเคหวทุมหิเคเตภุมาจายันตุเทวาชระทลวิสเมยาคาคันทัพพนาอาคาติทันตาสันติกิยังมุนิวารวจนังสาทะโวเมสุนันตุธรรมสวรรกาโลอายัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอายัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอายัมพัทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจจามิธัมมังสรณังกัจจามิสังฆังสรณังกัจจามิตุติยามปิพุทธังสรณังกัจจามิตุติยามปิธัมมังสรณังกัจจามิตุติยามปิสังฆังสรณังกัจจามิ ตติยามปิพุทธังสรณังกัจจามิตติยามปิธัมมังสรณังกัจจามิตติยามมิสังฆังสรณังกัจจามิ นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหติโนนะโมอุตตมะธัมมัส สัตวะ กาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังกัสสะปิวิโสตเสรติต ปิโน นะโมโอมัตยาราตัสสะรัตนาตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติ ตาสตาสวัตตัว ตยัสสะปินะโมการะปะภาเวนวิกัจจันโตปัตตวานะโมการัง อุปาเวนะ นสุวัติโหตุสัพพทานนะโมการัสเตเชนวิธิมหิโหมิเตเจวา อะเตวนาจะปาลานัง ปณิตานันยเสวนาโปจาจะโปจเน นางเอ เอตัมมังกลโมตมัยปฏิโรปเตสวะโสจะโปเปจะกตปุญญตาอัตตสัม มาปณิ ทิจเอตัมมังกลโมตมังภาอุสัจจานจะเสปานจะวินโยจะสุเสกหิโต สุภาสิตา จยาวาจาเอตัมมังกลโมตมังมาตาปิโตปัตตานังพุทธทารัต สสังเกว อนากุราจกรรมันตัง เยตังมัง กลโมตมังตานันจะธรรมจริยาตยาตกานันจะสัง เกว อนวาจานิกามานิเอตัมมังกลมุตตมังอารติวิรติ ปาปามาชปานา จะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมตุเอตัมมังกลมุตตมังคาระโว จันนิวาโต จะสันโตเตจะกตัญยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังกลมุตตมัง กันเพีย จะโสวจาสตาสมนาทานจะตาสนังกาเลนะธรรมสากัตถา ธรรมัง กลโมตตมังตโปจะพรามจริยานจะอริยสัจจานัทธัสสนังนิพพานสัจจิกิริยา จะเอตัมมังกลมุต สมัยพุทธัสโลกธรรมเมยิจิตตังจาสนกามปฏิยโสกัง วิรชัง เขมังเอตัมมังกลมุตตมังเอตาติสานิกัตตวานสัพพะธรรมปราชิ ทิตา สัพพะตโตติงคัจฉันติตานเตสัง มัง กลมุตตมันติ ยังเกียนจิเวตังอิ ท ต วาหุรังวาสเกตุวายังรัตนังปณีตังนโนตมังอาทิตถา คเตนะอิ ธรรมิพุทธเทรัตนังปณีตั
ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัต ทิวัตุก ขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาชคาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเม นะสมาธิ ดิเกณจิธรรมิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตทิวัตุ ตุยามโพตเสโทปริวันนจีสุจิงสมาธิมานันตริกันยมาอุสมาธินัง เตนะสมโน เวจติธรรมิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัต ติโหตุเยปุกลาอัตตตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคัง โยนติ เตทากินัยยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัป ปลานิ นิธามิสังเครัตนังปณิตัง เทนะสัจเจนะสุ สุวัติโหตุเยโสปโยตามนสาทันเหตเนกามิโนโคตมสาหิเตปาติปัตตาอมตังวิคายอลัตถามุทานิพุติงปุญจมานา อิธรรมปิสังเก รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกีนังปุรานังนวานัตติสัม ปวังวิ วิรัตจิตตายติเกภวัตเมงเตเขนะพีชา อวิโรน อิชันทานนิพพันติเทรายทายัมปฏิโปอิธรรมิสังเค รัตนัง ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตั ตุ วกะรันนิยามาตกุสเล นยานตังสานตังปะทังอภิสมเมจะสะโกอุโชจะสุโชจะสุวจโจจะสมุตุอนัตติมานี สานตัว สะโกจะสุภโรจะอาปกิจโจสสาละอุกโวติสันเตนทริโยจะนิปโก จะอัปปะคับโก กุเลตัวนันุกิจโทนจะโกทังสมาจเรก เกณฑ์จิเยนา วินโยปเรอุปวัฏยยงสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาจิปานโพตาติตสาวาทาวราวาอนุวเสสาธิคาวาเยมหันตา วามาจิ จิมาราสกาอนุกถูราเจทาวาเยจะอธิทาเยจะถูเร วาสาน เตวิภูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตา นาปโร ปรังนิโกเพตนานติมันเยตกาตตินังกินจิปยาโรสนัง ปฏิ กสัญญาณานจะมาจาสโทกมิชัยยมาตายธานิยังปุตตัง อายุสาเอกปุต ตมนุราเคเอวามปิสาปภูเตสมานสัมภาวเจอปริมาณังเมตัญญสัพพโลก กัสมิง มานสัมภาวเจอปริมาณังอุทธังอโทจติริยานจะสัมภาทัง อเวรัง อัตปัตตังเตทันจรังนิสินโนวาสยานโนวาจาวตาสวิกตมิตโทเอตังสติง อาเทตยพรามเมตัง วิหารังอิตมาอุทิศเทนจะอนุปคัมมเสลวาทัตตเนนะสัมปันโน กาเม สุวินัยยเกทังนยิจาตุกาปสัยยังปุณเรติติ วิโรปาเกหิ เม เม เมตังเมตังเอราปเทอิเมจัปปยาปุเตอิเมเมตังกันหาโคตมะเกหิจะ
ตะเกหิเมเมตังเมตังติปาตะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตัง เมตัง พหูปเทหิเมมามังอปาตะโกหิงติมามังติปาตะโกมามังจตุปเท ปิมามัง หิงติปหูปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจเก วลา สัพเพพัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมากัมมาอัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริง สปานิไอเวท จิกาจตปฏิอุณนานาเพสรโพโมติกากตาเมราคากตาเม ปเรตา ปฏิกมันตโพตานิโสหังนะโมปะกวะโตนะโมสัตตานัง มา สัมพุทธานัง อิติปิโสภะคะวาอะ อะ ระ ระ หั หั ง ง สั สั ม ม มา มา สั สั ม ม พุ พุ ท ท โธ โธ เว เว ช ช ชา ชา จ จ ร ร ณ ณ สั สั ม ม ปั ปั น น โน โนสกโต โลกเวตัวอ อ นุ นุ ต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  ร ร ปุ ปุ ริ ริ ส ส ธ ธ ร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  ม ม สา สาร ร ติ ติ สั สั ต ต ตา ตา เท เท ว ว ม ม นุ นุ ษ ษ สา สา นั นั ง ง พุ พุ ท ท โธ โธ ปะคะวาติสวาคาโต ป ปะ ะ คะ ก ว ว ตา ตา ธั ธั ม ม โม โม สั สั น น ติ ติติโก เอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจัตตังเวติตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุค คลัง เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตา กินนยโย ทะเลกรณีโยอนุตตรังปุญญา จิต ตังโลกันสาติยานตัวนิเมตตังอวมังกลันจโยจาม นาโปตกุณา สสัตโตปาปะกวะโตสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยานตั ตัว วนิมิตตัง อวมังกลันจโยจามนาโปตกุณาสสัตโตปาปะ กโว ตัวสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวน วินาสเมนตุยานตุนิมิตตังอวมังกลันจโย จามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโว โตสุปินังอาการตัง สังฆานุภาเวนวินาสเมนตุกะปัตตาจะเนตุกาพยาปัตตาจะเนพยาโตกะปัตตาจะเน โสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหอิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเสธ ทานังท ทั ตั ตั น น ตุ ตุ สั สั ท ท ธา ธาย ย สี สี ลั ลั ง ง รั รั ก ก กั กัน น ตุ ตุ สั สั พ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  ทา ทาภาวนาภิ พิ รั ร ต ตาโหนตุ ตุ กั กั จ จ จั จั น น ตุ ตุ เท เท ว ว ตา ตา ค ค ตา ตาสัพเพพุทธาภ ลา ลา ปั ปั ต ต ตา ตา ปั ปั จ จ เจ เจ กาก า นั นั น น จะ จะ ยั ยัง งพลังอ อ ร ร หั หั น นตานันจะ จะ เต เต เจ เจ น น รา รา ค คังพั พั น น ตา ตามิ มิ สั สั พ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 ะ โส โสปาองสารสม ม ปิ ปิ น เน เน มิ มิ จ จ สา สา วุ วุ ทั ทั น น ตั ตั ง ง เค เค รี รี เม เม ก ก รั รั ง ง กุ กุ ติ ติ ตะ ตะ โค โครัสเส ทานา นา ติ ติ ธ ธ ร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  ม ม น น วิ วิ ธิ ธิ นา นา จิ จิ ต ต วาว า มุ มุ นิ นิ น น โท โท ตั ตั น น เต เตจะสาป ปว วั ตุ ตุ เต เต ชยมังค พ ลา ลา นิ นิ มา มา รา รา ติ ติ เร เร ก ก ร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  ม ม พิ พิ โย โย จิ จิ ต ต สั สั พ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  รา รา ติ ติ ง งโหรัมป ป นา นา ระ รว ว ก ก รร ร ม ร าก ก ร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  ม ม ฐา ฐาน ตยาคัง ขั คัน น ติ เต สุ สุ ทั ทั น น ต ต วิ วิ ธิ ธิ นา นาจิตวา มุ มุ เน เน น น โท โท ตั ตั น น เต เต จะ จะ สา สา ปวัตุเต พิยมังก พ ลา
นินารากิริงกจวรังอติมาตพัวตังทาวากิจังกมัสเน วัสุธารุนันตัง เมตตามบุเสกวิธินาจิตวามุเนนโทตันเตจะสาภวตุเต ชยมังค ทลานิอุกขิตขากรรมติอันตสุธารุนันตังทาวันติโยจนปทัง ปุลิมาล ระวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโตตันเตภวตุเตจยมังกลานิกตวานการตมุทลังอิวกาปิเน ยาจินจายโตต ต วั วั จ จ นั นั ง งจนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโต ตันเต จะสาภวตุเตจยมังกลานิสัจจังวิหายมติสานจั จั ก ก ว วา า ตเกตุง วาทาปิโรปิตมนังอติอันตปัวตังปัญญาปเทียม ปั ปั จ จ จ ริ ริ ต โตจิตต ต วาว ามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตจยมังกลานินันโทป ป นั นั น น ต ต ปุ ปุ จ จ คั คั ง งวิปุทางไม่หิตทิงโป โป น เตนะเทระปุจเคนะธรรมาปยันตัวอิ อิ ท โท ป ป เทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวตุเตช ช ย ย มั มั ง ง ก ก ลา ลา นิ นิ ทุ ทุ ก ก ขา ขา ทิ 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 พุ พุ จ จ เค เคนะสุทานตา ตาน ตังพรามัง วิโตเจ จิ จุ ตุ ติ ติ เม เม ติ ติ ภ ภกาปิตานังญาณังนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสา ภวตุเต ชยมังกลานิเอตาปิพวนตชยมังกลาอัตตคาทาย โย วานจโนทินาทิเนสรเตมตันทีตวันกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขัง อธิ ขมัยยนโรตปัญโยมหาการุณิโกนาโทน ยสัพ ปปานินางปุริตวาปารมีสัพพะปัต โต สัมโพธิมวลตมังเอเตนะสัจวัต เชง นาโหตุเตชยมังกรังชยันตัวโพธิยามูเลสั สั ก ก ยาย านานนาน ทิวันตโนเอวังตวังวิจโยโหยิจยาตุชยมัง อปลาจิ จิ ต ตปันลังเกสีเสปตวิโปกะเรอภิเสเกสาปพุทธา ตานัง อาคาปัตโตปโมตติสุนาคาตังตุมังสุปาพาตังตุโหติตังสุขโนตุมโหโตจะตุเย ทาง พรหมจาริสุปทานกินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปตากินนาง หินังมโนกรรมังปณิติเตปทาน กินนาง ปทานกินานิกัตตวานลพัน ตัด เทปทานกินเนปวตุสัพพมังกรังราคันตุสัพพเท วตาสั สั พ พพพุทธานุภาเวนัสตาโสติปวันตุเตพมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเว นัสทาง โสติปวันตุเตปวตุสัพพมังกลังรา คาน ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต So the recorded version of the Buddhist chanting led by venerable members of the Sangha has been fruitfully completed. And at this moment, I would like to respectfully invite the most venerable Prakru Mongkon Ratanavithet from Wat Mongkon Tepmuni, Philadelphia,
United States to deliver the Dharma talk for tonight's program. Please, Venerable Sir. Thank you so much ท่านอาจารย์พระมหาอาชิระวชิระนาคอ May I share my screen? Sure, sir. Maybe it's not work. Okay, I respect to the most vulnerable พระธรรมวัชรบัณฑิต Good morning, ladies and gentlemen in USA, and good evening, ladies and gentlemen in Thailand. Welcome to Dharma Voice, led byพระธรรมวัชรบัณฑิต and learning program by our staff. Now is Vasa season. Vasa season. We have the 5 Buddhist monks in our temple, and we open and invite all people come to practice meditation in our temple. Vasa season is duration of the Vasa. The bhikkhu or monk remain inside monastery and temple ground. Maybe in some monastery, monk dedicate the Vasa to intensive meditation. Some Buddhist lay people choose to observe Vasa by adopting more practice, just as giving up meat, or giving up alcohol, or giving up some smoking. That's the good idea for the Vasa. And some people, many Buddhist ascetics, like in religion, which don't have rainy season and therefore Vasa, but they are practiced all the time. The Vasa just 3 months, but we have more months after Vasa. Today I will talk about the topics. Maybe it's my screen is not work. That's okay. Today I will talk with the topic laziness. Maybe in this 3 months the people lazy to practice something. Laziness in the Bali word we call kusita, or maybe manta or alakito, หรือว่า alakito. The same meaning. The same meaning, laziness. The laziness is to cling to unwholesome activity, such as the laying down, resting, or stretching out, and to procrastinate without taking delight in and engaging in. What is virtue? It is the opponent of diligence or viriya. Kusita and viriya is different or opposite test. In the Abhidhamma, Samuccaya Sutta, what is laziness? What is laziness? It is an unwavering mind associated with bewilderment, erring, rely on the pressure of drowsiness.
lying down and not getting up. Its function is to obstacle and hinder one in applying himself to positive thing, positive thing. Kusita is often translated as laziness, but it is much more specific. If a person working 16 hours a day, earning a whole lot of money with absolutely no concern for virtue, from the Buddha perspective, you could say that person diligent. A workaholics is clearly not lazy people. Not lazy people. Because some people, they work too hard. Maybe they need to rest. Maybe some people see him at that time, oh, are you lazy? But it's not true because he worked hard. We have three types of the lazy, the lazy or the laziness. Laziness of not wanting to do anything. Not wanting to do anything. Not, oh, I don't like job, I don't like work, any. That's laziness of not wanting to do anything. And the second, laziness of discouragements or feeling ourselves unworthy. And the third, laziness of being busy with worldly things. Now, when people need you and call you, oh, I'm very busy, I have no more time. That's the laziness too. And maybe sometimes we have lazy thoughts. Lazy thoughts. A number of thoughts landing to our head. Look like it is the end of my business. He think. Some people think that. Am I over it? Are we done? Am I just finished with it? Do I not want to do this anymore? Do I need to close my business down? Then will I get the energy to restart my business? Where will I get that from? Now, we are thinking, will I know how to stop being lazy when it's time to pick myself up again? This is we call a lazy thought. Sometimes we not work, but we just thinking or limit something in our activities. And after that, the cause of laziness. What laziness form? We are outlined for common reason for feeling unmotivated. The first, boredom or boring or monotony. Our brain claims variation. Long-term monotony can put our nervous system on autopilot, which might deplete brain function and make us feel mentally fatigued and unstimulated. Ask yourself this question to see
if you or if your routine is too stagnant, yeah, ask yourself, look like that, do I give myself break throughout the workday? Does my job give me the flexibility to build a work-life balance? Am I splitting my time between work, social activity, and personal pursuit? Do I push myself out of my comfort zones? Do I get chance of scenery in my environment, career path, or social? This is the first, the boring or bore monotony. The second, feeling overwhelmed. Feeling overwhelmed. It is common to feel overwhelmed about career, prospects, finances, and family well-being. Family emergencies and relationship and hit work are part of stressful or game of life. But feeling overwhelmed can cause you to procrastinate and ultimately shut down. If you are looking to a huge mountain of things to do, look like big job, and worry about that, you will be too mentally drained to take that first step. Look like make it small and smaller and daily test. Yeah. So you feel more manageable and you checklist to help you organize. Yeah. Maybe sometimes some job is look like big job and difficult job for you. Yeah. And the third, the cause of laziness, not enough sleep. Not enough sleep. Sleeping well can have a significant impact on your mental and physical well-being. It's recommended that adults get minimum of maybe 6 hours or 7 hours of sleep night to attain its benefit for some people. A lack of sleep can cause impair immune function, physical and mental fatigue, and decrease daily performance. This means you will get sick and feel tired more often. So you won't have the energy necessary to do what you want. Yeah, this is the cause of laziness. Yeah. Do not sleep, sleep not enough. When you wake up, you just feel, oh, I'm yawn already, no energy. Yeah. And the fourth, underlying mental or physical health issue. Yeah. If you are overwhelmed, am I lazy or depressed? Don't panic. Don't panic. You are not alone. You are not alone. Both share some symptoms, such as lack of motivation and care. Laziness is usually a temporary mental block, often overcome by changing time, management habits, readjusting our goal, or learning to hold ourselves accountable. But extreme lack of motivation
and care about indicate an underlying physical or mental health issue, such as insomnia or difficult to sleep, insomnia, depression, and more. This the effect from the cause of laziness, cause of the laziness. But we have one laziness, but we call traditional laziness. Traditional laziness is thought one of obstacle to awakening. There are different kinds of laziness. The laziness of comfort orientation. We just try to stay comfortable and cozy. Look like some the winter time. We have good pillow, we have good blanket, we have the warm room. Maybe we rest body in that room too much. This we call tradition, the laziness. In the Sinkalaka Sutta, the Buddha he taught about 6 dangers of laziness. 6 dangers of laziness. He talked with the Sinkalaka. There are 6 dangers of laziness. You don't get your work done because you think it's too cool, it's too hot, it's too late, it's too early, I am too hungry, I am too full. By relying on so many excuses for not working. Excuses for not working. You don't make any more money. Yeah. And the money you already have lost out. It's going to cry from your first. Sinkalaka, there are the 6 dangers of laziness. And this the Buddha said, the bliss or happiness, one further says, some are just drinking with the body of friends. Some call you their dear, oh dear friend, my friend. But a true friend is one who stands by you in need. Who stand by you in need. That's the real friend, the good friend. But some people just call you when they get something from you. Oh, my friend, oh, my dear. Yeah. But it's not real. It's not real. And then the Buddha says, waking up late, adultery, living with hatred, harming others, associating with bad friends, and cleanliness, the 6 things ruin a person. Did the Buddha said with the Sinkalaka. And that with the bad friend, bad companions, bad behavior, a person fall to ruin in both this world and the next. Yeah. Just not ruin in this world only, but the next. When you are reborn or when you pass away. Yeah. The claiming, associating with altar, vice, drinking alcohol, infatuated with music and dance, sleeping by day and roaming at night, bad friends, and
excessive greed, the sixth thing, ruin a person. Ruin the person. Yeah. They gamble, drink alcohol, and associate with otherwise. Associating with those with evil quality. Now, evil quality. And not associate with the people who have good quality. They are declined like the fading moon. Now, drunkard, broke and poor, thirsty, drinking in the bar, drowning in the depth will quickly destroy his family. When he's in habit of sleeping during day, sleeping in during day in time, going to bed very early, and always getting drunk, he can succeed in life. He cannot succeed in his life. Yeah. Too cool, too hot, too late. He said, when the person neglects his work like this, will pass himself. Everything good thing pass him right. But one who consider hot and cool as nothing more than breast glass, he does his duty and he will get happiness, and the happiness never goes away from him. Never goes away from him. This in the Singkalakasu, the Buddha taught us not lazy. You not think about something look like it's too cool, too hot, too late, too early. I'm too hungry. I'm too full. Yeah. Because this is the problem of the people. When you think that, you are lazy. You are lazy. When we see laziness in ourselves, what should we do? When we see that, what should we do? Yeah. When we see the laziness in our mind or our heart, respond immediately and with the vigor. Don't for I will do it later. I will do it later. Not say that. Yeah. Because you don't have to be patient with laziness. Yeah. We don't have. Yeah. Because excessive we change anything again and again and again. Yeah. Thus, we must to respond it immediately. When you observe laziness in yourself, act like timid person who had just discovered that a snake had crawled up into his lap. Look like a snake crawled to your lap. Your lap. What would not just sit there to see what the snake does next? No, you would get lined up, throw it off, and run away. Look like snake come to crawl you. What snake? Does go? What snake go? No, you just get up quickly. Maybe you need to run away from the snake. This immediately. Similar when we get the laziness. When we get laziness, you don't
fall. Okay, I will do it later. I will do it later. Okay, I will clean my robe. Okay, now I have time. I will do it later. No, you must to respond it and make immediately. He compared look like some lady, beautiful lady. Her hair just cut on a fire. What she do? She must to stop it quickly. Similar the feeling of us. We must to stop listening in our heart and make the good habit quickly. Quickly. Look like some people in the Vasa season or the Buddha land. Some people, they are permit or they talk or let some people know, okay, this season, I will get the episode. I will practice more meditation. I will give hand to the Buddhist monk, or we call takbat every morning. Yeah. But when they do, someday they are lazy. Okay, today I'm very tired. I cannot practice meditation. I cannot chanting. Similarly, last day. But they are laid down. No, you don't do that. Because it's difficult for stop the laziness. Because we don't have to be patient with laziness. And the measure of the laziness to affect of the laziness. Laziness can crush your dream. Sometimes when you dream, try to do something, that laziness is cut your dream. And laziness can cause potential health problem. Look like some people, they are lazy. Sometimes biggest reason, I can't do that. I no more time. I'm very busy. I no exercise today. That's the cause potential health problem. And the laziness, the effect of the laziness is it can ruin a relationship. It can ruin the relationship. And the cause of the laziness or affected, you will miss the class opportunity. The laziness will do that. The laziness, I think everyone have. When people ask me, are you ever lazy? Yes, I ever. But I try to stop that. As we become lazier, we face more and more negative consequences that form with the laziness. We can feel the impact of being lazy in our confidence, our colleagues and relationship, and our health. Often it's felt that laziness cannot be avoided, as we believe the negative thing that we tell ourselves about our self-efficacy. But it is important to recognize the negative effect and laziness has on our lives.
The Buddha taught us diligence. Try to practice diligence or viriya. Everything you will get from your diligence. Yeah, this is my topic and my Dharma today. Yeah. I will show my screen, but it's not work. Sorry for that. Okay, now I thank you everyone who listening my opinion, and thank you ท่านอาจารย์พระมหาอาชิระ and all staff to learning this program. Thank you so much. So next, I would like to ask our staff to the meditation practice session. So can you open the video? Before practicing meditation together, say the undertaking words of meditation. All the participants switch off microphones. Only Brahmaha Paradon Purisaro switch on and say following me. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. May I beg occasion, I shall undertake meditation. May momentary concentration. Access concentration. And attainment concentration. Along with concentration on the oneness, on the silence and on the non-hankerings, arise in my mind. I will setting up the mindfulness I will be setting up the mindfulness at breathing in and out, and breathing in and out, having breathed in and out. having breathed in and out. I do have clear comprehension. I do have clear comprehension. I do have strong mindfulness and clear comprehension. I do have strong mindfulness and clear comprehension. Stay firmly in concentration, Stay firmly in concentration, which is conducive to 16 kinds of wisdom. which is conducive to 16 kinds of wisdom. Practice meditation together for 15 minutes.
อะหังสุขิโตโหมิ อาหังสุขิโตโหมิ May I be happy May I be happy อะหังนิทุกโขโหมิ อาหังนิทุกโขโหมิ May I be without suffering May I be without suffering อะหังอเวโรโหมิ อาหังอเวโรโหมิ May I be without enmity May I be without enmity อะหังอัปปยาปัจโจโหมิ อาหังอภยาปัจโจโหมิ May I be free from evil May I be free from evil อะหังอนีโคโหมิ อาหังอานิโคโหมิ May I be free from trouble May I be free from trouble สุขีอัตตานังปริหารามิ สุขีอัตตานังปริหารามิ May I be happy May I be happy and keep oneself away from suffering and fear and keep oneself away from suffering and fear สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ May all living beings be happy May all living beings be happy สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ May all living beings May all living beings be without enmity to each other be without enmity to each other สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ May all living beings May all living beings be free from evil to each other be free from evil to each other สัพเพสัตตาอนีคาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ May all living beings be free May from all liv- trouble May all living beings be free from trouble สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ May all living beings May all living beings be happy be happy and keep themselves away from suffering and fear and keep themselves away from suffering and fear เยสัตตาทุกโขตินนาโหนติ เยสัตตาทุกโขตินนาโหนติ ทุกขปเรตา ทุกขปเรตา เยเตสัตตาทุกขามุจจันตุ เอเตสัตตาทุกขามุจจันตุ May living beings May living beings who are overwhelmed by suffering who are overwhelmed by suffering and afflicted by misery and afflicted by misery be free from suffering and misery be free from suffering and misery อะรังสัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ วากันตัวภควตาธัมโม ตวังคันตัวภควตังธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ ธัมมังนัมมัสสามิ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อังกังนะมามิ ขังขังนะมามิ Sadhu, Anumodana to all the participants today, and the Dharma voice from Mahachula Ashram and the branch temples of Wat Paknam in USA has been successfully completed. So most venerable sirs, venerables, honorable devotees, ladies and gentlemen, on behalf of the host, we
let me sincerely thanks Most Venerable Ajahn Prakru Mongkol Ratanavitej for delivering the Dhamma talk today. And on behalf of all the participants of the Dhamma Voice from Mahachula Ashram and branch temples of Wat Paknam in USA, I would also like to thanks Venerable, Most Venerable Siyana Vitet from Wat Paknam, Michigan, who is also available here, and also other venerables for being here for tonight's program. And I also appreciate all the Buddhist devotees and for your participation and attention. And I hope the Dhamma Voice tonight has offered you with insightful knowledge about the Dhamma, which I believe that can be applied practically into your daily lives, as the Most Venerable Ajahn Prakru Mongkol Ratanavitej just delivered the Dhamma talk on the laziness. I hope that was very beneficial and fruitful for everyone. And as we have reached to the very end of this Dhamma Voice program tonight, I would also like to extend my heartfelt thanks to the co-organizers and staff of MCU who have technically supported for this program, including the Most Venerable Paraj Mongkol Vitet, the Abbot of Wat Mongkol Thepmuni, Philadelphia. We have Most Venerable Vitet Visuddhikun, the Abbot of Wat Paknam, Ohio. Most Venerable Siyana Vitet, Abbot of Wat Paknam, Michigan. Most Venerable Ajahn Prakru Mongkol Ratanavitej, Wat Mongkol Thepmuni, Philadelphia. Venerable Pramahachamnan Mahachanong, Vice Rector for Public Relations and Dissemination of MCU. Most Venerable Prasi Tamapani, Director of Central Library and ITF MCU. And last but not least, we have Mr. Somai Supasit, Vice Director of Administration Division, Office of Buddhism Promotion and Social Services of MCU. So I think that without them, the conference or tonight's program would not have been very possible. And I hope to see you all next Saturday at the same time from 8 to 9:30 p.m. in Thailand's local time and 9 to 10:30 a.m. in USA's local time via the Zoom application. Until then, we will meet next week again. So have a good night here from Thailand and have a good day in Thailand.